Tere head kuulajad, suvise pööripäeva järgneva 26. juuni nimetu digisaade, mis on uue nimega Geeniuse digisaade. On teiega ja me oleme kolmekesi täna siin Meelis Väljamäe, Glen Pilver, Hans Lõugas ja oleme täis suvist energiat, et rääkida, mis tehnoloogia maailmal suvel toimub. Ja räägime siis sellest, kuidas saad kuulata nüüd veelgi parema kvaliteediga muusikat, kuidas vahetada saab varsti oma telefonides akusid. Milline on üks väga moodne viis, kuidas oma kodu automaatselt roboti abil puhtana hoida, et põrand oleks pestud ja tolm imetud ja ägedad uued kellad, mis on meil randmetel olnud ja mis võib-olla võiks olla teie järgmine kell. Igatahes tänane digisaade selline tuleb, olge lainel. No hakkame siis saatega peale ja tegelikult ei ole midagi nii väga unine see suvi, kuigi võiks arvata, et on puhkused ja kuigi poliitikamaailmas on võib-olla siin jaanipäeval kõvad sündmused, siis tehnikamaailmas midagi uut ei toimu. Tegelikult on meil saatekava paksult asju täis, vaatame, mis me täna rääkida jõuame ja ma luban kõigile, et me ei räägi sellest, kuidas Mark Zuckerberg ja Elon Musk hakkavad boksi võistlust pidama puuris, mis on ka muide tõsi. Vähemalt nii nad lubavad, aga sellest me ei räägi. Räägime sisukatest asjadest ja võib-olla alustame hoopis sellistest väiksest uudiste killukestest, kui te ei ole jälginud pealkirju, siis viimastel nädalate jooksul on tulnud teada Euroopa Parlamendilt Brüsselist, et on, või oli see Strasbourg, ei tea, kus see parlament toimetab, igatahes kuskil seal, on selline seadusloome valmimas, millega Euroopa Liit kavatseb hakata nõudma seda, et enam ei tohiks müüa telefone, mille aku on tehases niimoodi telefoni külge pandud, et see on selle telefoniga nagu üks ja vastupidiselt hakatakse nõudma vahetatavaid akusid. No, paljudel kindlasti peas kerib aeg tagasi kuskile 2000-ndate alguses, vanad head Nokiad, pommikindlad telefonid, kui midagi oli, võtsid aku tagant ära, panid teise aku sisse. Sa võisid isegi akusid vahetada, mäletate seda aega. See oli kihvt. Ja kõik see ju kadus nutitelefonide arenguga. Telefonid on muutunud väga õhukeseks, siukses ühtses korpuses, kus, ma ei tea, ilmselt tänapäeva lapsed ei teagi, et telefoni sees on mingi aku, mis käib sealt ära. Mis te põhimõtteliselt sellest ideest üldse arvate? Kas see teeb telefone paremaks või mitte, kui oleks nüüd nõue, et kõiki akusid saab vahetada? No, võib-olla peaks siin ikkagi lähtuma sellest, või lähtuma nagu vale sõna, eks ole, et miks seda üldse tehakse, et mis seal siis nagu taga on, et see ei ole ju tegelikult ainult telefonitootjate kiusamine. See peaks ikkagi olema nüüd pigem see, et kui tänane telefon saab vanaks, siis see visatakse koos akuga prügikasti ja siis on kõik kuidagi nagu väga halvasti, et kui selle aku saaks sealt kergesti kätte, siis kasutaja ise saab seda vahetada, võib-olla telefoni eluiga läheb pikemaks ja siin tasub just rõhutada seda, et ega tänast telefoni akut saab ju ka vahetada, et see ei ole ju mingi vahetamatu, aga seal lihtsalt on siis asi selles, et seda saaks vahetada kergesti, et seda saaks vahetada kasutaja, on siis see oluline nüanss, eks ole, seal juures. Ja sul on väga õigus tegelikult. Ma korra hüppan sinna uudisesse, mille sõnastus on selline, et kui see eelnõu ka vastu võetakse sügisel ja jõustub järgmine aasta ja ellu jõuab ta alles kuskil 2027, siis igatahes see nõue oleks selline, et kaasaskantav seadme aku peaks olema. Seal ma segan korra veel vahel, et isegi jutt on üleüldse kaasaskantavatest seadmetest, siis mitte ainult telefonidest tegelikult, aga või... Siin läheb tegelikult veel keerulisemaks, on veel 2 eraldi seaduseelnõu. Üks keskendub telefonidele ja teine keskendub kõigile akuga seadmetele. Ja just. Aga telefonide puhul siis peaks olema selline aku, et lõppkasutaja, mitte mingi teeninduspunkt, vaid sina, mina, meie, saaksime selle eemaldada kas siis täitsa ilma tööriistadeta, mingi nupust klõps käib lahti, või tavamüügis olevate tööriistadega. Kujutame siis ette, ma ei tea, mingit Philipsi kruvikeeraja või mis see on torks või, et ei ole mingi erikruvid ühesõnaga. Või kolmas variant, kui on mingisugused erikruvid, kinnitusvahendid, siis nende avamiseks peab olema tööriist telefoni pakis kaasas. Nii et... Jah, põhimõtteliselt kasutaja peab seda vahendada ja mõte siis ikkagi ongi see, et igasugust sellist mitte väga tervislikku prahti ja selle hulka vähendada, et
ega siin, mis siin nagu väga nagu heietada ei ole, eks ole, ega iseenesest on selline üllas võib-olla idee, selles valguses võiks ju töötada. Aga noh, teistpidi teeb see ju loomulikult telefonitootjate elu keerulisemaks, mis see nagu tarbijale nüüd tähendab. Ega kui meil olid telefonid, millel aku või millel nii-öelda siis käis tagant gaas ära ja akud välja tuli, ega me ei olnud sugugi ju kurvad. Me ju rääkisime ka nende telefonidega ja ei olnud nii, et me saime kogu aeg köögilaua taga kokku ja vandusime, et miks me peame kogu aeg kaane ära võtma või et tegelikult see ei olnud ju probleem. Et pigem oli see probleem selle koha peal lihtsalt, et telefoni funktsionaalsusesse ilmus veekindlus ju mingisugusel ajal selliselt hiilivalt sisse ja täna ikkagi enamik tipptelefone ongi ju veekindlad ja ilmselgelt kui telefonil siis see aku käib ära. Ma mäletan ka tollel olid veekindlad telefonid, mis ikkagi oli mingi topeltkorpusega ja siis oli seal aku all eraldi mingi kummitihend. See oli nagu üks asi, mida... See veekindlus on muide selline üks nõrk koht seadusandluses, et seal juba praegu kavandatud tekstis on erand, et kui sul on seade või telefon mõeldud, mis on täielikult veealuseks kasutamiseks, siis võib selle erandi teha vahetatavuse mõttes. Aga täna ja need kus sa siis selle piiri tõmbad, on ju. Enamus telefon on veekindlad. Jaa, mitte öelda paljud. Seal on veel minu arust selliseid tagasid ka, et ega nad ju ei ütle, mis moodi see telefon peab olema vahetatud või mis vahenditega, et võib-olla tulebki nii nagu see Apple'i praegune paranda ise programm, et sa saad osta endale mitme tuhande eest mingisuguse hundiku teedniku. Teistpidi ikkagi nõue on see, et see peaks olema selle telefoniga kohe kaasas, et vaevalt keegi tõesti paneb iga telefoniga kaasa mingisuguse liimi ja püstolite komplekti, eks ole. Ja see on ka nõue, et ei tohi olla mingisuguse soojusenergiaga eemaldatav aku, et sa sulatad liimi lahti ja pärast oled siis hädas. No siin võib-olla paralleeli tasuks ju mainida, et ka see sama USB-C saaga ikkagi on ju alguse saanud just selliselt ametnike poole pealt ja või isegi ütleme kogu see laadimispistikute standardite surumine, mis ju kokkuvõttes on teinud võib-olla tarbijad isegi rõõmsamaks, eks ole, kui... Väga suures osas ja me ootame seda lõppvaatust alles sügisel, kui me näeme, kas iPhone tuleb USB-C-ga või mitte tuleb. Aga veel korraks akudesse tagasi minnes, siis on ka paralleelselt, nagu ma ütlesin, veel teine seadusandlus, keskkonnahoidliku disaini seadusandlus planeerimisel, mis võib varem jõustuda, mis ei räägi konkreetselt akudest, aga katab seda selles mõttes, et elektroonikaseadme tootja ei pea tegema vahetatavat akut, kui ta hoopis asendusena teeb kauakestva aku, mis siis näiteks pärast 500 laadimistsüklit suudab hoida 83% oma siis mahust või pärast 1000 tsüklit lausa 80%. Et see on selline nagu asendus, et olgu, sa ehitad aku sinna sisse, aga teete väga kaua kestvaks. Aga need numbrid on muidugi sellised, et nii ja naa, et siin on nagu võrdlus, et Oppo on teatavasti üks sellise aku innovatsiooni eestooja maale, kellel on vist viimased numbrid olid, et ühel telefonil oli aku, mis säilitas 80% mahust pärast 1600 laadimistsüklit, mis on nagu väga kõva. See vastu iPhone'i puhul ei pea see seda 83% vastugi pärast 500 tsüklit. Ühesõnaga, see on selline nagu kogu see seadusandlus on väikeste parameetrite ja peenes kirjas olevate nõudmiste järgimine. Aga minu arust kokkuvõte võiks olla see, et kahju oleks, kui puhtalt selle aku regulatsiooni tõttu telefonid muutuvad jälle kovakamaks, muutuvad mahukamaks, muutuvad õrnemaks, et sul ta ei ole enam nii vastukindel või veekindel. Et loodetavasti on siit mõistlik kompromiss tulemas. Ei, seda kindlasti ja muidugi rõhutama peaks ikkagi, et see pool sellest nõudest, et see aku oleks vastupidavam, on iseenesest väga tore pool, sest kellele ei meeldiks võib-olla telefon, mille aku peab kauem vastu ja ega see number ei olnud ka mingisugune utoopiline, et see sama 1000 ja 80% ja see on ju üsna piiri peal, sest ega täna, kui me vaatame suurema akuga jutumärkides telefone, mis on elektriautod, eks ole, siis et neid garantiisid ju just akudele nimelt antaksegi, eks ole, aga seal on muidugi akud on väheke suuremad ja ilmselt väheke paremates tingimustes saavad oma asju ajada kui telefonidel, kus nad kipuvad väga kuumaks minema ja võib-olla inimesed laevad neid mitte siis nii optimaalselt, aga et ma ka nagu kohe ei tõmbaks siis vett peale ideedele, sest ikkagi mulle üldised ideed maailma päästa tegelikult nagu meeldivad, et selles mõttes
midagi tuleks ikkagi teha, et asjad läheks paremaks ja kui see prügi hulk väheneb ja pärast akud on vastupidavamad, siis tegelikult on ikkagi paremini. Ja noh, tead, maailma päästmine on ka selline tead, lihtne viis, kuidas nagu... Ei no kahtlemata. Jama on, parem on, ärme teeme hullemaks seda asja, nii et võib-olla siis akusid säästes. Aga kuulame tulevikus paremat muusikat ka loodetavasti, sellepärast, et veel üks uudis. Kuula jutt ikkagi siis ametlikult, sest ametlikku uudist veel ei ole, tuleb Spotify'lt. Spotify on teatavasti praegu tasuta teenus, kus sa saad kuulata reklaame ja saad kuulata albumite kaupa või ei vali täpselt lugusid. Siis on tasuline teenus, kus sa saad ise valida, mis lugu kuulad. Siis on perekonnapakett tasuline, kus sa saad siis palju kasutajaid panna kokku. Ja nüüd on Spotify juba tükk aega sisemiselt väikse ringiga katsetanud ja on varsti välja toomas uut mega super hüper paketti. No see uudis muidugi iseenesest variseb üsna ühe rea uudiseks kokku, sest see mega super hüperpakett peaks siis lihtsalt olema parema kvaliteediga ja tänapäeval parem kvaliteet ei ole siis mitte midagi muud kui vana hea CD kvaliteet ja nüüd küsimus ongi, et... Ma hakkasin naerma, sest et ma oletan, et on palju inimesi, kes ei mäleta, mis asi on vana hea CD kvaliteet. Ei no CD kvaliteet siis tuletame meelde, et see on pakkimata heliformaat, mis teadupärast on siis 16-bitise dünaamikaga ja mille sampling rate, diskreetimissagedus, kasutame eestikeelseid sõnu, on 44,1 kilohertsi ja ega siin seda uudist on nagu raske kommenteerida vägagi sisukalt, sest ega ütleme, et tänased pakitud formaadid, Apple kasutab MP4 ja ütleme siis väheke teistsugust või paremat algoritmi, kui on MP3, mis annab siis tõepoolest parema kvaliteedi natukene, teistpidi inimesed kasutavad endiselt MP3 ja on sealjuures väga rõõmsad, ega 320 kilobitise reidiga MP3, küll tõsi vist streamingutes ja vastus võlgu, kas tal tuleb 256 või midagi natuke väiksemad. Vaatan, et mis siis nagu see hüpe on võrreldes praegusega. Spotify, kui sa tasuta kuulad, siis antakse sulle sekundis 128 kilobitti. See on siis see kõige lahjem, just. Kui sa kuulad premiumis, sulle antakse sekundis 256 kilobitti. Just, et teoreetiline maksimum oli 320. Ja kas Spotify kasutaks midagi muud, mitte MP3? Ei no AC peaks olema, siis ta on ikkagi ka MP4. Sõltub natuke tegelikult ka rakendusest, kust kuulata, et see on siis AC tuleb üle brauseri. Aga spetsiaalsest äpist tuleb siis... MP3 ikkagi. Vaat siin nad on seda varjanud. See on see sama... Mina mäletan, et Vorbis oli see kunagi räägitud. No ühesõnaga see on see sama vana jutt kogu aeg, et MP3 on halb ja siis me peaks seda hi-res mingisugust asja müüma ja kasutama ja ma ütleks, et see pehmelt öeldes ajab mind, kes ma olen ikkagi ka tegelenud natuke audioga, selles mõttes nutma, et MP3, kui ta on 256 kilobitise reidiga, on tänapäevase muusika jaoks nagu väga okei. Ja seda tõestabki see, et inimesed miljonid ja miljardid seda rõõmsalt kuulavad, et kui natuke kerida ajalugu tagasi, siis tegelikult sel ajal, kui tulid välja iPod ja hakkas see taskuhääling või taskumuusika ikkagi oma metsikut võidukäiku tegema, samal ajal üritasid Sony ja Philips teha super audio CD-d just selle mõttega, et inimestele maha müüa ideed, et ikkagi CD kvaliteet ei ole veel nii hea ja teeme siit ikka veel hüppe edasi. Ja siis teistpidi tuli iPod, kes pani piltlikult taskusse MP3-d, mis olid tunduvalt kehvemad, ütleme siis vähemalt parameetritelt, teoreetilistelt, aga kõik inimesed ostsid omale iPodi ja enamik inimesi ei ostnud omale super audio CD-st. Ja see nagu näitabki väga hästi, mida tegelikult inimesed tahavad ja millest neil on küll nagu turunduslikus mõttes annab seda õhupalli siin loomulikult puhuda täis, aga teistpidi ei tasu üldse unustada, et on ju olemas konkureerivad voogedastused, kus on juba olemas see CD kvaliteet juba ammu, eks Tidalit mainides. Ja siin aastaid tagasi, mäletan, kirjutasin ka digisse või ilmus online'is Geeniusesse väga pika loo, seal nagu vinüül plaadimängijatest ja dünaamikast ja mingisugustest kõikidest nendest huvitavatest parameetrist. Ma soovitan guugeldada see lugu üles leida. Ma mäletan, kui ma Glenilt selle vist tellisin, et palun kirjuta, et kumb on parem.
et seal veel. Ja seal oli lühike vastus oli ühesõnaline ja siis pikk vastus oli seal üks pikimaid artikleid, mis ma olen lugenud. Ja see oli, tegime seda koos Daniel Leevikuga, kes oli ka väga huvilisena seal kambas ja tema just ka veel võrdles spetsiaalselt sellise nagu, kuidas ma ütlen, tavatarbija pilguga, siis üritas ka võrrelda Tidalit ja siis tollaseid teisi platvorme ja muidugi me seal rohkem keskendusime just sellisele dünaamika poolele ja selline muusika nagu kompressiooni poolele, et kuna seal oli rõhuasetus oli just sellel vinüülil versus siis CD ja siis ka sai ikkagi järeldatud ja väga üheselt, et see Tidalis olev high-res audio oma olemuselt on täpselt sama kole ja kokku pressitud dünaamika ulatuse mõttes nagu ka mis tahes MP3-d ehk see algformaat tegelikult tuleb ikkagi siis CD masterist. Aga kui sa kuulad vinüülplaati, siis sa saad teistsuguse dünaamikaga masteri, mis on tõesti parem ja seda ei pakkunud siis ka see high-res Tidal. Nii et selle keerulise jutuga ma tahan jõudagi sinna välja, et see miks tänane CD plaadi peal olev muusika ei kõla siis nii hästi, ütleme, kasutades seda terminit nagu vinüülplaadi peal muusika, ei oma absoluutselt mitte mingit seost selle tehniliste sampling rate'ide ja bittide ja nende parameetritega, vaid omab seost sellega, kuidas see muusika on dünaamiliselt masterdatud, kompresseeritud, kuidas see lõppformaat on. Et see, et müüa nagu seda bitte ja sampling rate'i täna nagu pakkimata heli ja öelda, et see nüüd keerab metsikult suure ja kvaliteetse lehekülje. See on täiesti vale, et 90% inimeste jaoks ei toimu mingit muutust, eriti kui seda AAC vormingut kasutada 256 kilobitti. See on tänase popmuusika ja mitte ainult muusika jaoks nagu väga okei. Et palju suuremat rolli mängivad kõrvaklapid, nagu see pool. No ja ütleme, see, mis sa praegu ütled, on muidugi väga halb uudis Spotify aktsionäridele, et siit ei tulegi nüüd suurt rahavoogu, aga kui sa ka oleks vastupidist öelnud, ma arvan, et kõik on nõus, et 90% inimestest ikkagi ei erista seda väga. Küsimus on selles 10%, kes eristavad ja kes tahavad maksta selle eest rohkem. Kas sa arvad, et kui kallima, ükskõik kui palju ta siis maksab, 20 eurot, 30 eurot kuus, 40 eurot kuus, paketiga kaasneks ka nendest muusikaalbumitest või siis ütleme kataloogist mingisugune teine master, ehk siis see algversioon oleks seda toetav. Kas see erineks? Ma ütleks, et siis oleks nagu justkui tasuks müüa mingit imelikku paketti, et me pakume vinüüli masterid sulle online'is. Aga see kõik tundub selles mõttes absurdne, et täna ikkagi suur osa sellest vinüüli võidukäigust ongi rajatud ja rajanebki täitsa heas mõttes sellele, et vinüüli peale ongi erineva soundiga masterit pandud, sest sinna juba tehniliselt ei saa nii palju kokku pressitud muusikat salvestada, sest vinüül tehniliselt ei taha seda teha ja siis läheb kõik koledaks. Ja nüüd, et pakkuda online'is vinüüli plaati nagu kvaliteeti, on selles mõttes väga endale jalga tulistamine tootjate või ütleme muusika väljaandjate jaoks igal juhul, sest et täna on ikkagi võimalus seda vinüüli nagu tükina müüa ja ausalt öelda, et see on ägedama, see on teise soundiga, inimesed selle ostavadki ja kes muidugi netis ringi vaatab, siis ju peaaegu igast vinüülist on võimalik ka vinüüliripp leida omale kusagilt siis vähem legaalselt ja seda ka ju kasutatakse, mis nagu veel kord näitab, et ega siis digitaalne konverteerimine või digitaalne muusika digitaliseerimine ei tee seda kuidagi halvaks, vaid halvaks teeb selle see, milliste vahenditega me seda muusikat seal digitaalses või siis mitte digitaalses maailmas töötleme, eks ole. Aga siin võib-olla võrdlusena mul ei ole kohe isegi võtta võrdlust, et palju Tidal täna küsib selle eest, mida igaüks võib muidugi kohe vaadata oma high-res audio eest, et kuhu see nagu konkurentsilatt selle hinna mõttes asetub, et selles mõttes ma ei taha nüüd jätta nagu mulje, et on sul kohe vastus võtta? Ja mul on kohe vastus võtta, et kui sa tahad nüüd 1400 kilobitti sekundis. See on siis CD kvaliteet. CD kvaliteet on 7 eurot kuus ja neil on ka siis uuem versioon, kui sulle 1400 ei piisa, siis on valikus osa muusikast saadaval kuni 9000 kilobitti sekundis. Ja see maksab 14 eurot kuus. See on palju odavam, kui ma arvasin muide. Jaa, absoluutselt. Ma tahtsingi sinna jõuda, et Tidal ei küsi sellest üldse mingeid ulmesummasid, mis ongi väga okei lähenemine. Selles mõttes, et kui inimene tõesti
tahab seda CD kvaliteedi või ka seesama viimane number, mis sa ütlesid, peaks siis superaudio CD maailma hakkama jõudma otsapidi ja neid salvestusi on ju maailmas tegelikult olemas kõvasti, et tõesti inimesed, kes tahavad seal kuulata selliseid, kuidas ma ütlen siis, klassikalisemaid või nüüdismuusikalisemaid asju ja on ka igasugust sellist akustilist kraami superaudio formaadis ju ka kõvasti liikvel. Et seda pakkuda sellise raha eest on absoluutselt mõistlik, et kui hakata lihtsalt sellest küsima mingisugust ülemäärast raha ja öelda, et see on CD kvaliteet, see kuidagi ei tundu mulle väga nagu ei jätkusuutlik mõte. Nii et selline lugu siis, et ma ei tea, kes peaks rõõmustama või kurvastama. Tegelikult sellel toolil, Spotify toolil on üks jalg veel, et nimelt selles paketis peaks kuuldutud järgi vähemalt olema siis ka audioraamatute tugi selle hinna sees, eks ole. Et nüüd tekib küsimus, kui palju neid inimesi, kes tahavad korraga kuulata HIF-id ja on huvitatud ka audioraamatutest, mulle tundub, et on suhteliselt erinevad seltskonnad tegelikult. Ja see on keeruline, sest et praegu pakub ka Spotify mingil määral audioraamatuid, aga mitte selle kuumaksu sees, vaid need tuleb eraldi osta siis. Ja me teame, et siin neid audioraamatute müüjaid on teisigi, aga kuna Audible Amazoni poolt mõne 10 aasta tagasi ära ostetud maailma suurim audioraamatute platvorm on nii monopoolne ja nii palju eksklusiivseid lepinguid on neil, et on neil väga palju raamatuid, mida teistel ei ole, siis küsimus on, et kui palju teised sinna vastu saavad, et kui edukas see Spotify'l on ja minu arust nende kahe asja nagu kokku sidumine ühte kallisse paketti. No eks Spotify selle kohta ilmselt tahaks võtta võimalikult palju raha ja üritada siis nagu näidata vähemalt, et selles saab võimalikult palju asju, eks ole. Ma ütleks veel võib-olla selle ühe sellise väikse reminderi kvaliteedi mõttes veel siia lõppu, et kui me räägime muudkui aga sellest algformaadist ja bittidest ja reitidest, siis väga paljud inimesed ka täna kuulavad ikkagi oma muusikat üle juhtmevabade kõrvaklappide, mis omakorda või mis tegelikult kasutavad ka põhimõtteliselt siis kokku pakitud tehnoloogiat, kust ka sinu teos või mida sa kuulad tegelikult käib sealt läbi igal juhul ja juhul isegi kui sa kuulad seda tegelikult kusagilt Spotify'st või kuskilt mujalt juba algformaadina MP3-na, siis teda ei pakita topelt kokku lahti. Et tegelikult, mida ma selle keerulise jutuga tahtsin öelda, on see, et kui sa võtad selle CD kvaliteedis asja ja kuulad seda juhtmevabade klappidega, mis tegelikult kasutab näiteks SPC koodekit, mis on siis see Bluetoothi kõige selline tavalisem ja levinum koodek, mida endiselt väga palju kasutatakse, siis see sisuliselt MP3-stab sinu heli piltlikult öeldes juba seal faasis niikuinii ära, aga keegi justkui selle üle väga ei kurvasta ja nagu viimased testid siin kõrvaklappide osas näitavad, päris paljud tootjad isegi on näinud nagu tagasi, et nii mõnedki on ära võtnud seal mingisuguse rohkem high-res koodeki nagu siis aptX või Sonyl on LDAC, eks ole, et aga siiski on paljud tootjad, kes oma nendesse nuppudesse või nööpidesse panevad ainult AAC-d või SPC-d ja keegi otseselt ei ütle, et oi kui halb on kõik. Ilmselgelt on jah, turg on kitsas. See on sellepärast, et nii LDAC-i eest Sony kui aptiksi eest Qualcomm tahavad raha saada ja odavate klappidest väga ei taheta raha maksta. Ja tegelikult on nüüd olemas uus koodek, mis on siis Bluetoothi standard, mis on LC3, mis peaks SPC-d asendama, aga millal me sinnamaani jõuame, et see päris tegelikult nagu SPC ära asendab, see võtab see ongi nagu see sama, me jääme ringiga jõuame algusse tagasi, et see on tegelikult see sama asi, et enamike inimeste kõrvade jaoks see, mis täna toimub, on väga-väga okei. Ja lihtsalt tootjad tahaks saada rohkem raha ja teistpidi seal ikkagi, ei saa öelda, et see ka päris vale on, et CD kvaliteet on ju parem ikkagi kui MP3, aga küsimus ongi, et kas see on piisavalt palju parem, et sinna nüüd masse taha saada suurema raha eest ja see on see koht, kus ilmselt vastus kipub olema nagu ei. Nii on. Kuulge, aga lähme uue teema juurde, parem räägime sellest. Nüüd muusikast hüppame kodu juurde ja kodu korrashoiu puhastamise ja robotiteni, sest Meelis, sina testisid ühte masinat ja mina olen selle masinaga ka tuttav, nii et meil on selline huvitav väike arvustuse võimalus. Ja vahe on selles, et mina olen seda testinud lühikest aega, eks ole, siin nädal aega vist maksimaalselt ja sina oled seda kasutanud kauem, et tegemist on siis Xiaomi X10 Plus robot-tolmuimejaga, mis on selline
Noh, mina panin oma ülevaatele pealkirjaks kompromiss laisale inimesele, kuna tegemist on mingil määral ikkagi kompromissina ja samast on see konkreetne laisa inimese pill, sest et ta on nii automaatne, kui üks robottolmu olla saab, eks ta teeb kõike põhimõtteliselt ise. Ja seal on väga palju positiivseid omadusi ja väga palju negatiivseid omadusi ja kumb võidab, see on keeruline öelda. Alguses ma mõtlesin, et ma ei soovita seda robotit. Siis kuna siin Geeniuses on teatavasti see formaat, kus me peame ütlema jah või ei, siis ma esimese hooga mõtlen ei. Ja seda kompromissist liiga palju, aga siis ma vaatasin, mida konkurendid teevad, tuli välja, et ega selle raha eest sarnast asja ei saa. Et teistel on see kõikidel, kui see maksab siin kuskil 750 eurost nad algavad, ametlik soovituslik hind on 799 ja tegelikult konkurentidel siin Roborockil ja teistel on ikkagi üle 1000 sarnased masinad. Nii et selles mõttes arvestades hinda ja seda mugavust, mida teoreetiliselt pakub, on ta tegelikult nagu päris okei masin, sest ta ei ole palju kallim kui paremad. Aga hakkaks kohe pihta sellest, mida ta täpselt pakub, sest et mina isegi tunnistan, et ma ei täpselt ei tea. No esimene asi oli, kui nüüd algusest alustada, siis kui see kast mulle see koju toodi, siis ma esimese hooga ehmatasin ära, sest et esiteks oli väga suur, siis oli väga raske, et ta kallus 13 kilo ja oli selline... Ja kui sa mõtled, et see on robotolmeja, siis mis pagan see kast nii suur on? Just, et kasti sees, mis ta suureks teeb, on siis suur dokk, mis sisaldab 2 veeanumat, mõlemad 2,5 liitrit suured, üks on siis puhta vee jaoks, teine musta vee jaoks ja lisaks on tal see alumise otsas on selline luuk, mille all elab tavaline paberist tolmukott, samamoodi nagu on tolmuimejatel tavalistel ja sinna siis robot käib ennast aeg-ajalt tühjendamas, ehk siis nad ütlevad, et see paberist kott mahutab kuni 60 selle roboti sees oleva tolmukonteineri sisu, ehk siis sa päris pikalt ei pea tegelikult seda roboti ise tühjendama, mis on nagu väga mugav. Ja samamoodi on siis need veepaagid, et ühte paned puhta vee sisse, teised kogub endale musta vett, mida sa pead aeg-ajalt tühjendama ja ta käib aeg-ajalt ise siis, tal on mopid, kusjuures mopid on sellise mopega puhastamas ise ja kuivatamas ka nii, et ta ei jäta mopid märjaks, mis hakkavad seal võib-olla mingi saisu välja ajama, vaid ta tegelikult ka siis kuivatama kuuma õhuga kiiresti ära, eks ole. Ja mis on nüüd moppide eeliseks võrreldes teistega, minu arust on see, et Xiaomi mopid pöörlevad. Teistel on selline üks lai suur mopp, mis siis natuke vibreerib, aga Xiaomi mopid, ma ütleks, et teevad efektiivsemalt pesevad põrandad kui need laiad vibreerivad mopid. Ja loomulikult ükski neist ei võta ära kõvasti kinni kuivanud mustust, et sul peab olema see mustus ikka suhteliselt värske ja siis ta saab sellega hakkama ja mina soovitan sellise masina puhul teha seda pesuprotsessi, eriti kui ta nii mugav, nagu see on tehtud, et sa ei pea nagu ise midagi välja võtma või mingit vett juurde valama, tee seda iga päev, pane ta taimeri peale tööle, sest et sellisel juhul ei jõua sul, kui sul midagi maha kogub ära kuivada ja ta teebki, põrand ongi kogu aeg puhas, eks ole. Aga mis nüüd agadesse puutub, siis esimene asi on see, et tegelikult moppe ikkagi peab aeg-ajalt ära võtma ja ka pesema nagu mingisuguse pesuvahendiga, et nad oleksid nagu korralikud ja loomulikult nagu igasugusel tolmuimejal siis neid moppe tuleb aeg-ajalt vahetada, samamoodi tuleb vahetada ka neid küljerulle ja seda tolmukotti tuleb juurde osta, eks ole, et tarvikuid tuleb igal juhul osta, aga see on nagu iga tolmuimeja juures tavapärane asi, et sa ei tohi sellest ära unustada. Ja teine asi on see, et tegelikult ikkagi ta on nagu teebki selle kasutamise nagu hästi mugavaks, aga siin nüüd teiste agade juures on see asi, et kui ta nüüd läheb sinna dokki tagasi, siis teeb esiteks selle tolmukonteineri koti tühjendamise teeb ta väga palju müra, et see hääl on nagu see, kui tahaks kodust välja joosta. Kestab küll minuti või niimoodi. Teine asi oli minu kogemuses oli see, et selle nädala jooksul, kui minul kodus oli, mul vähemalt 3 korda suutis see konteiner ennast ära ummistada, eks ta ei tõmmanud tühjaks, sest et ilmselt oli juuksukarvu põrandal või midagi, mis suutsid nagu sinna kinni jääda sinna luugi külge, nii et ma pidin käsitsi puhastama teda, mis võib-olla ei peaks nii olema, võib-olla mingi anomaalia selle masinaga, ma ei oska öelda. Ja kolmandaks ongi see, et ta aeg-ajalt siis, kuna ta mopib niimoodi targalt, et ta ise otsustab, kas mopid on piisavalt märjad või mitte, siis ta käib aeg-ajalt neid niisutamas ja puhastamas. Ja ta teeb seda kõik automaatselt, sa kunagi ei tea, nagu millal ta pooleli jätab, läheb siin dokki tagasi ja mõne aja pärast jätkab samas kohast, eks ole. Et see on kõik nagu huvitav, aga teistsugune, kui me oleme tavaliselt robotitel harjunud. Ja üks asi, mis on veel teistsugune, mis mulle üldse ei meeldinud, oli see, et tal on üks küljehari, et kui tavaliselt on robotolmuimetajal mõlemal pool on küljeharjad, siis Xiaomil on üks küljehari, algoritm on tehtud siis niimoodi, et ta põhimõtteliselt siis pöörab ennast oma telje peal ja üritab siis selle ühe küljeharjaga kõik küljed ära teha.
aga kuna see küljehari kipub ikkagi viskama sinna nagu tavaliselt viskab ta sinna, eks üritab visata sinna keskmise suure rulli alla, siis mis siis selle tolmu ära tõmbab oma tolmu ja teine küljehari püüab selle kinni, kui siis midagi peaks minema nagu mööda. Siis kui natuke teist harja ei ole, siis ta viskab aeg-ajalt nagu seda lahtisemalt mingi kive või siukse asju, mis võib-olla liivaterad, mis tulevad tuppa, eks ole, jalanõudega. Viskab nagu sealt alt läbi ja siis ta enam selle pinna peal, mis need on juba ära puhastanud ja see nagu ei ole väga hea lahendus. Tuleb siis 2 korda. Küsin korra, kas nagu kuidas ta ka vaipadesse suhtub, et ta saab sellest kuidagi ise aru ilmselt või? Jaa, vaipadel on väga hästi kusjuures. Minul on see, et mul ei ole vaipadest ka, aga ma võib-olla lisan siis teise perspektiivi ka, mis väga ei erine, et ma tegelikult olen Meelisel on väga hea see pealkirjali lool tõsta, et on laisa inimese masin, et ta on ju, teeb need töid suhteliselt palju, mida võiks üldse lootagi, et hooldus tõesti jääb, et sa pead teda puhastama ja tühjendama ja edasi tegema. Aga miks mina sellise masina üldse jõudsin, et kui Meelis seda testis, siis mina selle endale koju ka soetasin. Et Glen, sa tegid 1 aasta ühe suurema robottolmimate võrdluse ja mina, kes ma olen siin kuulanud kõrvalt, kuidas teie kõik kodus robotitega lasete seda tolmu kokku korjata. Ma pole aastaid seda robotit endale hankinud sellepärast, et ma olen alati mõelnud, et ma ei ole nagu nii laisk, et seda lihtsalt seda väikest ketast, mis kogub kokku, ma tühjendan. Kogub kokku, ma tühjendan. Ma ei hakanud seda võtma ja siis ma otsustasin, et nüüd on see laiskus sinna maani, et ma leian ühe mudeli, millel on see kogu see dokkimisjaam ka. Ja 2 asja kokku. Sellel mudelil siis on tõesti see, et tal on nagu Glen, sinu arvustuses oli vist üks teine Xiaomi mudel, mida enam ei toodeta. Aga vanem vist oli. Just selle tema tegutsemise algoritm, kuidas ta siis kodu läbi käib, on päris hea. Tal on lidarid, kaamerad, et ta orienteerub, saab takistustest aru, kaardistab kodu ära. Pluss siis see doki osa kokku panna, et nagu see automaatika pluss dok. Ja tulemus on selline, et ma arvan, et see, mis Meelis ütles, on suhteliselt paika pidav. Minul on vist 1 vaip, kuhu siis ta on andur all. Ja sel hetkel, kui ta sinna vaiba peal sõidab, see tõstab need mopid üles, et ta ei mopita neid vaipu. Ja tal on sellist väikest nutikust on palju, et nagu Meelis ütles, et ta käib ise seal jaamas oma endad puhastamast, kuivatamas, tühjendamas ja selle peale ei pea nagu mõtlema. Aga kas ta siis, ütleme nii, et kas ta näeb ka sokke ja potentsiaalseid asju, mis on väljunud lemmiklooma tagumisest poolest? Vaat seda ei tea, õnneks. Siin on nüüd, Antsul on ilmselt rohkem kogemusi, aga mitte nende asjadega, vaid üldse takistustega. Et mina proovisin seda ka ja kus ütlema, et kui sul on palju ruumi ja paar takistust, siis ta suudab neid päris edukalt vältida. Mida ta ei osanud vältida, ta ei suutnud vältida, ma ei mäletan, kas oli heleda või tumedaid ühte tüüpi juhtmeid, nendest ta läks ikka edukalt üle. Ja kui ta nüüd väldib mõnda sellist suuremat objekti, siis ta väldib seda nagu väga suurelt, et mulle see ka ei meeldi ja üldse see äärte, eks see lidariga äärte tuvastamine kaameraga on ta natukene liiga ettevaatlik, et seda saab tegelikult softiga parandada, aga me ei tea, kas Xiaomi seda teeb. Xiaomi on iseenesest tuntud selle poolest, et nad nagu erinevalt paljust teistest olmetootjatest uuendavad oma tarkvara, eks ole, päris nagu aktiivselt. Aga ta läheb liiga kaugelt mööda, ehk siis tegelikult sealt lisaks selle takistusele jääb sealt ka päris mitu sentimeetrit puhastamata minu kogemuses vähemalt. Ja et see mulle nagu ei istunud ja kui seal on nüüd rohkem asju maas, et 4-5 asja suhteliselt ligidel üksteisele, aga nii kaugel, et robot ikkagi mööda mahub nende vahelt, siis ta lõpuks ikkagi läheb nagu lolliks või ta nagu ei saa enam aru ja siis ta lõpuks sõidab ikka mina ütleks, et jah, mul ei ole seda testi, seda väljaheite testi tehtud, kuna mul ei ole lemmiklooma. Ehk siis me ei tea, aga ta on tegelikult jah, üsna hästi tuvastab mingid asjad ja mina ütlen, et see, kui aupaklikult ta nendega suhtub nendesse vedelevatesse asjadesse, on tegelikult mulle meeldib, et ta mitte ei sõida selle puudutusanduriga sinna pihta, mis tal ütleb, et okei, siin on mingi asi, siis tagurdab, läheb ära, vaid tänu nendele nägemisanduritele, olgu siis nähtav või nähtamatu valgus, siis ta ikkagi nendest asjadest nagu ilma puudutamata nende ümber teeb paleti ära ja koristab. No siin võib-olla siis lisaks seda oma mingit laiemat perspektiivi, kui mis oli küll mõne aasta vanune,
et ega tegelikult see pool, et nüüd tolmuimeja seda lemmiklooma teemasse aupaklikult suhtub, eks see on ka natuke selline hea turundustrikk, sest noh, need, kellel ikkagi on kodus lemmikloomad, teavad väga hästi, et see ei tähenda, et sul kodus on, ütleme otse välja, sita hunnikud. Tegelikult see nii ei ole. Et ega siis lemmikloom reeglina oma asju tuppa ei tee ja muidugi, kui see mõnikord peaks juhtuma ja su tolmuimeja selle kõik laiali jääb, siis ilmselgelt on vähemalt sul aasta sündmus nüüd käes on ju. Aga tegelikult seal paljud nendest tolmuimejatest, ütleme enamik tol hetkel ikkagi olid sellised, millel siis nagu päris seda visuaalset kaamerat ikkagi ei ole, et seal on need kaugust hindavad sensorid pluss siis mõnel lidarid. Et need, millel on kaamerad, no ütleme tuntum nendest on iRoboti Roomba, kes just nimelt on siis sellisel tehisnägemisel kogu aeg oma navigatsiooni edendanud ja just nagu lidari poolt ei taha kuidagi tolmuimejale peale panna. Enamik teisi tootjaid on läinud seda lidari teed ja pigem ei pane kaameraid. Küll aga näiteks Roborock on ju üks selline kuulsamaid ja paremaid brände, kellel on ka valikus nagu see kombinatsioon kaameratest, päris kaameratest ja lidarist, eks ole, neid on veel teisigi. Ja ma millegipärast ei arvan, et Xiaomil võiks ju selline mudel olla, mul praegu ei ole nende mudeli kataloogi kohe ees. Kas tal on päris kaamerad, mis vaatavad visuaalselt ringi, eks ole, mitte siis ta peaks, kui neid kaameraid on eriti 2 või rohkem, et siis ütleme, mul on endal Roborocki kogemus, millel on ka need kaamerad seal ees. Ja ma peaks ütlema, et tol hetkel võrdluses oli küll niimoodi, et Roborock suutis ikka sokist sõita mööda peaaegu millimeetri täpsusega. Et kui ta nägi sokki, siis ta tegi sellest loomulikult ka pildi, nagu ka Roomba teeb pilte, nii et pärast kui Roborock on tulnud koju, siis mul on näha terve pildikataloog erinevatest asjadest, mida siis robot on üritanud ära tunnistada ja vahele jätta. Et seal on siis mingid sokid ja juhtmed ja küll mõnikord ta ikkagi ka juhtmeid proovib nagu õgida, aga ta teeb ikkagi, ta suhteliselt hästi neid asju väldib, eks ole. Tõsi, siin meil oli vist ka kusagil mingis saates sellest juttu, kas rääkisime Eelis või ma olen seda oma testides ka alati täheldanud, et üks selline asi, mis ikkagi robotitele teeb nagu peavalu on triikimislauad, millel on sellised imelikud jalad, kus siis jalg on paralleelne maaga vahepeal ja siis on osad robotid, kes tõesti arvavad, nad ronivad sinna peale ja siis ei lähe neil seal peal väga hästi. Ja see oli üks asi, mida ma selle Xiaomi puhul ei taevanud testida, et kui ma selle... Ja või pesurest, eks ole, täpselt. Ma olen selle masinaga erinevate jalgade ja toolide ja vahele teda lasknud ja kus ta üldiselt saab hakkama, aga kogu selle aja jooksul, kuude jooksul, mis ta mul on, ta on ühe korra tegelikult jäänud kinni. Ja see oli selline ka maaga paralleelne lauajalg, mis oli siis seina ääres ja mis oli nagu paari kraadi võrra kitsenev tunnel põhimõtteliselt, aga ta oli nii madal, et see lidar ei registreeri seda. Ja siis ta rõõmuga sõidab nagu sellesse lõksu sisse ja kiilub ennast nii kinni, et ei saa kätte. Et see on ei ole väga tüüpiline olukord. Kõigist muudest ta nagu teeb oma balleti sealt lähedalt ümber ringi ära, nii et ta saab hakkama. Ütleme, et üldse selle koha pealt on muljena vähemalt võiks praegu üldistada jätnud väga hea mulje mulle just Roborock ja oli ka Xiaomi nende seas, kes ikkagi ja kes navigeerivad väga hästi. Jah, et Roborock navigeeris nagu kohe erakordselt hästi, et tehes seda sellist testi, et jättes igasuguseid asju põrandale niimoodi, tõesti ebameeldivalt kitsalt roboti jaoks, siis Roborock osutus peaaegu ainsaks, kes ikkagi suutis väga kitsastest avavustest läbi ronida ja ütleme reaalses elus, mis võib-olla paljudes kodudes seda ei ole. Minul kahjuks on, eks ole, kuna mul on nii palju mingit kola ja asju, siis minu see nagu põranda profiil, kus see robot minema hakkab, võib muutuda iga päevaga peaaegu 180 kraadisest, et mingid kaste on seal põrandal nii palju ja Roborock on üks väheseid, kes tegelikult mingil imekombel suudab aru saada ikka, kus ta on. Ehk et ei ole niimoodi, et kui sa paned mingi telekakasti ja veel mingi 100 kasti põrandale, siis teoreetiliselt tolmuimeja ju saab aru, et põrand on hoopis teistsugune. Ja siis ta on täiesti hädas, ütleb, et palun, kus ma nüüd olen ja ma ei saa üldse aru, et kus ma peaks sõitma. Et tegelikult nagu pikas kasutuses see on iseenesest alati huvitav ja oluline nüanss, et kui hästi see robot nagu päriselt ka töötab, et kas ta sulle eksib ära või oma asju teeb. Aga Xiaomi selle koha pealt vähemalt see vanem mudel oli ka suhteliselt hea. Tõsi siiski Roborock nagu ikkagi selle koha peal
oli veel kraadi võrra kangem oma navigatsioonitarkusest. Ja ütleme nii, et ka see mudel praegusest Eestis on nagu selle hinna-kvaliteedi suhe on väga kõrge, et tal on igasugune premium lisavõimalused nagu neil paljudel teistel manuaaljuhtimised ja kas seal saab ka, kas sa saad ka teda vaadata, ütleme, kas sa saad mobiiliäpist vaadata reaalajas tema kaamerasilmade läbi? Kaamerapilti ta ei näita. Vaat see... Ei näita. Apple muidu iseenesest päris hea ja mul õnnestus ta killusti Google Home'iga ühendada ja selle kaudu juhtida, aga kella pealt sai juhtida, nii et või see on vähemalt, ma ei proovin temaga rääkida. No mis väga lastele lihtsalt meeldib, vähemalt mõnda aega on see, kui mobiiliäpist saab tolmuimejat juhtida, siis nähes seda pilti, et sa sõidad siis nagu, kuidas ma ütlen, piltlikult sellise FPV autoga ringi, et sa mobiilist juhid ja sõidad oma tolmuseid ja koledaid lauaaluseid mööda ja siis reaalajas näed seda pilti sealt telefoni ekraanilt ja saad ka siis tolmuimejaga ka rääkida. Ma mõtlen selles mõttes tolmuimeja kõlaritest kostab sinu hääl, kui sa sinna midagi kisad ja see, aga päris elus ilmselt väga paljud, kes nüüd sellepärast ostab tolmuimeja, neid väga palju ei ole, aga omadusena on see iseenesest äge, kui see mõnel on, et sellel kallimatel roborokkidel on see olemas, millel on kaamerad ja et sa saad siis luurata. Aga küll tolmuimeja sel ajal, kui ta on luuramisrežiimis, ütleb ikkagi kõva häälega, et ma nüüd luuran. Et see on see koht, kus võib-olla muidu juhtub niimoodi, et mõni pereliige näeb kodus midagi sellist toimumas, mida ta võib-olla ei tohiks näha, kui tolmuimeja ei ütle kõva häälega, et ta nüüd luurab. Kaks asja, mida ma tahtsin lõppu öelda, et me jäime pooleli Vipade juurde, et vähemalt kirjas on siis niimoodi, et ta suudab tuvastada või tõstab selle mopi 7 mm kõrgusel ja suudab tuvastada kuni või minna üle kuni 5 mm paksustest Vipadest. Kui Vipe on kõrgem, siis sa saad valida äpist režiimi, et ignoreeri Vipa ja siis ei lähe Vipa peale, eks ole. Ja teine asi on see, et mis puudutab Vipasid, siis kui sul on väga toodud paksud vaibad, mida väga tihti küll ei esine, aga aeg-ajalt ikkagi on, siis neid ei puhasta mitte ükski robot, et vahet pole. Aga kas ta läheb ka üle ukse piitude madalate? Ja sellega on, mul on nagu mitu uksepiite, sellega oli ka vahva lugu, et ta üldiselt on päris agressiivne ronija, aga ühel uksel on mul selline piit, kus ühelt poolt on justkui trepiastmestik ja teiselt poolt on siis kaljusein, mis on täpselt paari millimeetri võrra kõrgem kui tema see lävend, millest üle suudab ronida. Nii et kuigi ta üldiselt on väga tubli, siis mina tegelikult lõpetasin sellega, et ma otsisin kõik Eesti poed läbi ja ei leidnud sellist, nimetataksegi põhimõtteliselt kummist selline künnis, mis aitab väike selline 45 kraadis nurgal olev väike kummiriba, mis aitab tal üle ronida. Ja muidugi mida Eestis ei ole, siis Amazonist leiab, aga see oli ka temale kuskil poole nii-öelda näo kõrguseni piltlikult öeldes olev uksepiit, et muidu ta ronib päris tublisti. Ja mis lidarisse puutub, siis lidar tegelikult on üllatavalt hea selles mõttes, et tal on sama probleem nagu kõigil lidaritel, et mul on üks peeglitega seinakapp ja siis ta arvab, et see peegli taga on veel teine ruum. Seda teevad kõik lidariga asjad, aga samas lidariga ruumi skännimine ja selle kaardi joonistamine esiteks ülikiire, palju kiirem kui teistele, mida mina näinud olen. Ja teiseks ta on kõvasti täpsem kui teiste, mida ma näinud olen. Võib-olla see kaamera aitab ka selle kaasa, aga igal juhul siin üks teine robot, mida ma olen kasutanud natukene tavalisem, ka lidariga mudel, teeb seda palju aeglasemalt ja palju kehvemini, nii et selles mõttes see koht on. Nii on, igatahes huvitav masin ja sellega ma olen nõus, et võiks tal olla ideaalselt lisa külghari veel mõlemal pool, mis lükkaks. Ma ei saa aru, ma vastupidi, et see on, et enamik robotil on üks hari, aga on mõned, millel on kaks. Minu testides on olnud ikkagi enamik alati. Ütleme, kahega on sellised uuemad tulijad pigem, et Roomba on ühega, Roborock on ühega, Xiaomi on ühega. Nii et ma ei tea, võib-olla mõned, mis on kahega, Vorwerk on ühega, jumal, mul ei tule nimesid rohkem meelde. Aga fakt on see, et tegelikult ei jää üldiselt tuba tolmuseks, aga kui on hullem koht, siis sealt tuleb mitu korda üle sõita küll. Nii et selles mõttes ta on ühe võrra nõrgem. Kulge, aga selline oli siis ülevaade, kes tahab laisa inimese robotit koju tolmima ja pesema. Masin töötab ja ma võin siis öelda, et ma olen pikas testis, et ma ei vaatan, kas selle asja hooldus pikemas perspektiivis ka ära tasub või on selle laisa inimesel tuleb ükskord hakata lõivu maksma ka selle eest. Aga räägime nüüd, jõuame rääkida mõnest kellast ja võib-olla ühest vähemalt, milleks on
nüüd jällegi see väga tuntud kellabränd nimega Mobvoi. Meil on natukene irooniline, aga ainult natukene, sest et mõnede jaoks on see juba päris tuntud ja teiste jaoks on see täiesti tundmatu kellafirma. Milline Mobvoi meil siis proovis oli? Mobvoist võiks alustada selle koha pealt, et Mobvoist me just natuke rääkisime siin seoses selle kellavõrdlusega, mis ma ühel hetkel tegin, kus siis oli kell nimega, see nimi oli nii pikk, see oli Mobvoi TicWatch GPS Pro 3, mis iganes, see oli veel sõnu. Ehk et selle võtmesõna oli siis oli 3 ja see oli Mobvoi tippmudel ja see tol hetkel oli siis just selline mudel, mis siis vahetus välja Mobvoi uuema mudeli vastu, siis ei olnud see uuem mudel veel kohale jõudnud. Nüüd on siis jõudnud kohale uuem mudel, mis enam nii pika nimega ei ole, mille nimi on lihtsalt Mobvoi TicWatch Pro 5. Et nad on sealt igasugused GPS-id ja muud sõnad ära jätnud. Ja kui sellest Eestis mulle see Mobvoi meeldis kohe väga, aga ta maksis ka muidugi 200 eurot millegagi. Ja ta oli Wear OS-iga või siis Google'iga kell, ütleme lihtsalt, et Google'i opsüsteemiga ja seetõttu oli seal äpi valik väga okei ja väga lai. Hind oli tal väga hea ja tal oli ka väga tore selline, vähemalt paberi peal väga innovatiivne ja praktikas kandis natukene juurde akule on siis see topeltekraani lahendus, et seal on üks kiht on LCD, vedelkristall, ekraan must-valge ja siis teine kiht on all OLED ja siis kui ta on sellises tavarežiimis, ta näitab ta kogu aeg selle LCD-ga sulle pilti, tõsi selle 3 LCD oli ikkagi loetavuselt mitte kõige parem, eriti kui ei olnud veel väga valge ja valgus ei põlenud, siis sa peaaegu seda ei näinud, aga ta süütas selle taustavalguse põlema üldiselt, kui sa käe tõstsid ja minu arvates see oli nagu kasutatav. Aga nüüd, kui selle 5 juurde jõuda, mida me Meelisega mõlemad siin oleme natukene proovinud, minul oli nagu võrdlusmomendina olemas see eelmine Mobvoi, enamik inimestel muidugi seda võrdlusmomenti ei ole, selles mõttes ei oma see ka ilmselt eriti nagu sisukat kaalu, kas seda nüüd selle eelmisega peaks võrdlema. Aga see LCD ekraan on nüüd 5 täpselt samasugune, küll aga on läinud oluliselt paremaks, et Meelis mul juba jõudis öelda ja ilmselt või jõuab ka siin öelda kohe, kuidas teile see LCD ekraan ei meeldinud, sest sealt ei ole midagi näha. Et ma ütleks, et võrreldes sellega on sealt väga palju näha, kui 3-ga võrrelda, et 5 see LCD ekraan on ikkagi selline, mis vähemalt taustavalgusega, seal saab panna valge valguse ka, valguse värvi saab valida. Et kui sa paned valge taustavalguse, on ta tegelikult täitsa loetav ja ta süütab selle lupsti kohe põlema. Küll on seal selles LCD ekraani peal on siis fikseeritud sümbolid, millest kellaaeg on ilus väga suur ja digitaalne, aga kõik muud sümbolid on seal tõepoolest nagu üsna tillukesed, et ta näitab tegelikult kogu aeg samme, näitab sul pulssi, aku, protsenti, eks ole. Et need teised numbrid ei ole nagu liiga suured, et nad võiks tõesti olla suuremad, kui seda poolt vaadata. Aga iseenesest see lahendus on nagu hea ja ta annab siis natukene juurde. Ta ei anna küll väga palju muidu üldse aku kestvusele juurde, aga ta ikkagi annab midagi juurde ja aku on muidugi asi, mida peaks selle kella puhul ka kindlasti mainima, et kui seni on ikkagi olnud nagu Huawei kellad, need väga super vastupidavusega, Huawei just need GT mudelid, siis ega Android või mitte Android, vaid Wear OS-iga kellad, nagu ka Apple'iga kellad, ikkagi hiilgavad sellega, et aku ei pea peaaegu üldse vastu, eks ole, et kui me vaatame Google'i enda kella nimega Pixel, siis see on umbes samasugune nagu Apple'i kell, et ikkagi iga päev sa pead seda laadima. Ja Samsungil tõepoolest peab kell seal ikkagi mõne päeva vastu heal juhul, siis minu kasutuses see Mobvoi pidas tegelikult nagu reaalselt 4 päeva vastu, ja see on, ma ütleks, et Wear OS-iga kella puhul ikka väga hea näitaja. Ma tõesti ei jooksnud loomulikult ega mingit maratone ega ei teinud mingeid asju, nii et ta mul kogu aeg midagi nagu mõõtis või sportimist träkkis, aga samal ajal ikkagi ta või igasuguseid terviseparameetreid monitorista kogu aeg, mida sa saad siis sisse välja lülitada muidugi, et igasugused vereapnikud ja kehatemperatuuri sensor on seal nüüd ka olemas ja rääkimata pulsist, eks ole, ja et selles mõttes, kui palju ta seda trackib ja kui hästi ta seda teeb, see kõik mõjutab ka loomulikult akut, et kui sa kõik need nii-öelda lülitid keerad sisse ja ütled, et kõik see toimuks kogu aeg ja pidevalt, see muudab aku vastupidavust ka. Samas, mida ta tegi väga nutikalt, oli see, et ta igal öösel läheb automaatselt sellesse nii-öelda, kuidas ma ütlen, oma sellesse energiasäästu režiimi, mille nimi on siis essential mode või.
et. ta öösel ei võta siis akut peaaegu? No ta võtab seda väga vähe jah, et muidu sa saad selle essential mode'i või noh, ütleme selle akusäästu režiimiga aktiveerida. Kui sa tahad, siis ta lülitab enamik asju välja ja teeb ka seda igapäevaselt, kui sa ei taha seal mingit nutiasju justkui kasutada või noh, patareisäästu režiimina, eks ole, aga see, et ta läheb öösel sinna mode'i, siis hommikul ta sealt välja tulles, ta läheb natukene aega, et ta puudib tegelikult selle õige Wear OS-i siis nagu jälle üles ja muutub siis jälle väga nutikaks kellaks. Et see kõik nagu praktikas toimis väga hästi, et mida seal noh, kui jah, ütleme minu hinnangul, kas need on miinused või mitte, et nagu ka eelmisel sellel Mobile on, et noh, Mobile kuidagi see kasutusloogika, või mis kasutusloogika on vale sõna, et Mobile selle asemel, et kellas oleks justkui üks äpp, mis sul võib-olla siis seal näiteks sinu, ma ei tea, und või mingisuguseid kõiki muid asju, tal on iga väikse asja jaoks nagu oma äpp, mis muudab nagu selle nii-öelda äpi sahtli kuidagi jube kirjuks esimesel pilgul, et sa pead kuidagi järjestama, mida sa tahad siin vaadata, sest seal on mingi mustmiljon asja, mis kõik algavad sõnaga Mobvoi. Et stiilis tick või oli see mingi tick watch, mingi sleep või eks ole, mis iganes tick watch exercise ja nii edasi, et seda kraami on seal palju, kui sa lisaks tõmbad sinna veel oma Wear OS-ist metsiku koguse asju, sest noh, äppe on ju saadaval palju, et siis sa pead kuidagi nagu natukene harjuma sellega, mis ta teeb. Mida muide sellel kellal ei olnud, võib-olla oli see minu probleem, mis eelmisel oli. Mulle meeldis väga see omadus, et eelmisel Mobile oli üks nupp siis noh, nii-öelda seal oli kaks nuppa natuke teise paigutusega, alumine nupp nii-öelda oli selline, millele sai ka ise funktsionaalsust määrata ja selle funktsionaalsuse seas oli taskulamp. Mulle see väga meeldib, see taskulambi funktsionaalsus, see on ka olemas Huawei kelladel, saad ise määrata, et kui sa pimedas ringi koperdad, siis sa vajutad seda nuppu ja saad siis vaadata oma nina ette, et mis sul seal parajasti on. Sellel uuel kellal, no vaat ei suutnud mina sellist funktsionaalsust enam leida, sest tal on muutunud see peamine nupp on nüüd muutunud selliseks keeratavaks nupuks, et sa saad ka keeratava nupuga siis oma menüükirjaid seal edasi-tagasi vajutatav. Ta on ka vajutatav ja, aga ma ei suutnud leida kohta, et ma saaks sellele vajutatavale nupule anda funktsionaalsusest. Selle keeratava nupu vajutus on ikkagi seotud nagu opsüsteemi funktsionaalsusega, et sa keeratava nupu vajutus toob ta koju, eks ole. Ma ühele nupule sai funktsionaalselt anda küll, kus mina panin, nagu ma igal kella panen, mida ma kasutan, panen siis makselahenduse. See oli ka vanal olemas, et see pool selleks, aga ma mõtlen veel kord, uuel taskulambi kohta ma selleks ei leidnud, et muidu jah, Google Pay saad sa panna ka nupu alla, et see kohe, eks ole, avaneks. Aga ma jään sellest pikalt rääkima, et võib-olla Meelisel on natuke mingeid muid sissevaadet, mis ei ole nii toredad sellele kellale. No, Glen rääkis nüüd kõik ära, eks, mis rääkida oli. Aga tegelikult jah, et mina tegelikult selle kella testimise üks eesmärk oli see, et mul oli siin 4 kella, mida ma siis panin kõrvuti, mis Gleni testi ei jõudu, mis on liiga uued enamasti. Ja Mobvoi oli üks neist ja ma ütleks, et ta üldiselt meeldis mulle väga mõne üksiku agaga, mida Glen ka puudutas, et tegelikult põhiasi on see, et ikkagi tegemist on Mobvoi puhul üllatavad või selles mõttes, et tegelikult ütleme nii, et raua poolest on tegemist kõige parema Androidiga või Wear OS-i kellaga, mis üldse olemas on, et ta on esiteks kõige uuema platvormi peale, tal on Snapdragon VR5 Plus kõige uuem kiip, mis üldse olemas on, tal on 2 giga RAM-i, 32 giga sisemälu, mille küll väga palju praegu teha pole, aga kui tulevikus peaks Google Maps või mõned muud kaarditoot tegema nii-öelda offline kaardid, saab neid sinna panna, muusikat saab palju laadida, eks ole, muusikat mängib muideks päris hästi. Et see on kõik nagu hea, et aku on 628 mAh, kui mälu mind petta, mis on kõige suurem mahtus aku maht ja pluss see trikitamine selle ajaga sealt välja nagu võlub, eks ole. Just. Ja mis nüüd display'd puudutab, siis seal on nagu see, et iseenesest see display on nagu huvitav ja ta on selline põnev pidin, aga ma ei ole 100% veendunud, kui palju ta nagu reaalselt kasu on. Ta on nii palju kasu, et kui me võtame nüüd selle Mobvoi kella ja selle Samsung kella, mis mul käe peal on, siis ma sain ka Mobvoi kellaga sain 3-4 päeva, eks ole. Et ütleme nii, et see display annab juurde. Ma isegi ütleks võib-olla vähem. Ma isegi ütleks võib-olla vähem juurde. Ta annab, ma selle uue puhul muide seda niimoodi ei jõudnud testida seda aega, aga seda eelmist kella ma proovisin ka kasutada siis ilma selle LCD ekraanita ja ma proovisin ka kasutada niimoodi, et oli siis kogu aeg OLED ekraan nagu ja tõepoolest see LCD ekraan tunduks nagu võiks ta rohkem anda juurde, et ta ei andnud nagu nii palju juurde, kui võiks nagu arvata, et ma isegi ütleks, et kui ta nüüd ühe päeva annab juurde, on see võib-olla tõesti väga hästi, et pigem võib-olla isegi natukene vähem, et aga midagi ta ikkagi annab. No mina sain
mina sain niimoodi, et selle LCD kasutades ma sain maksimaalselt 4 päeva ja ilma ma sain maksimaalselt 3 päeva. Samas ma ütleme, et see Samsungi Galaxy Watch Pro 5, mis on praegu käe peal on 5 Pro, sellega ma saan 2-3, ehk siis täpselt Mobvoi ma saan täpselt 1 päeva rohkem. Mis on küll vahe on siis see, et kuna tal on see LCD ekraan, siis Mobvoi kellal ei ole olemas seda asja, mis mulle ei meeldi, aga mida paljud kasutavad, ehk siis OLED ekraani täieliku välja lülitamise võimalust, eks see ekraani pimedast, kui see kasutas, kui see rannet liigutad, siis ta paneb tööle, et sellel on see LCD on kogu aeg aktiivne. Samamoodi nagu ma ei tea, Karmini LCD kellad, mis on kogu aeg aktiivsed, eks ole. Mis puudutab seda LCD kvaliteeti, siis see on nagu huvitav, et jah, see kella number on seal hästi loetav, hästi selge. Kõik muu info, mis on kuupäev ja muud asjad pulsse, mida ta pärast näitab, on nii pisikesed, et mina pean ikka väga süvenema, et seda saad lugeda. Samas on selle kella ümber piisab palju vaba ruum. Ja isegi LCD on segan vahele. Need LCD on isegi pikslid, nad on tegelikult täiesti traditsioonilised nagu elemendid. See on nagu täitsa kummaline, et see on nagu vana hea vedelkristall ekraan, eks ole, kus on nagu kandilised numbrid ja kuhu oleks võinud kandilisi numbreid suruda palju suuremana veel, et see ma sellega olen nagu täiesti nõus, aga ma ikkagi lisaks, et see kvaliteet on tunduvalt parem kui eelmisel Mobvoil, et kui keegi juhtumisi on eelmist näinud ja teab, siis ta on kontrastsem. See on üsna väike grupp vist. Väike grupp inimesi, just nii. Ja mis puudutab nüüd seda ekraani kvaliteeti ja valgustust, siis tegelikult vaikimisi on ta sinine taustvalgustus ilmselt sellepärast, et see mingi Mobvoi firma värv ka see OLED Watchface'il on selline sinise taustaga huvitav disain. Siis see sinine taustvalgustus on pisalt kehv, et ega minu kehvad silmad sealt nagu väga ei näinud. Mina tegin ta kollaseks, ma ei tulnud selle peale, et teha seda valgeks, kõndiga see taustvalgustus valgeks, mis on nagu ilmselt kõige efektiivsemaks, kuna ta on musta kõige kontrastsem. Aga kollasega ma nägin ka piisavalt hästi, aga üldiselt jah, et ereda päiksevalguse käes või siis niimoodi, kui see piisavalt hästi raneti liigutas, tegelikult nagu on suust kehvasti loetav. Ja nüüd me jõuame järgmise asjana, mis on spordirežiimid, et tegelikult on siis see LCD ekraan, kui töötab ka spordirežiimides ja teeb sellist huvitavat asja, kui sa oled määranud või ta ise automaatselt tuvastab pulsitsoonid, ehk siis kui pingutuse tsoonid, siis ta vastavalt sellele muudab taustvalgustuse värvi, et kõige karmim tsoon on punane, keskmine kollane ja lihtsam on roheline ja nii edasi, eks ole. See on huvitav kohe märgata ja samas saad ka selle keerata nupu pealt keerata, siis et mida ta näitab sulle, et muidu näitab spordirežiimis seda tavalist möödunud aega, aga sa võid panna pulsi ja mingid muud asjad. Aga see on nüüd 2 asja, et mulle tegelikult meeldib rohkem kasutada OLED-i spordirežiimi puhul ja ei ole võimalust, et ma saaks spordirežiimis öelda talle, et ära kasuta LCD-d või ma pean selle alati välja lülitama, alati sisse lülitama, eks ole, et ei ole nii, et spordirežiimis ignoreeri seda muul ajal kasuta. See mulle ei meeldi. Teine asi, mis mulle spordirežiimide puhul ei meeldi võrreldes kõigi teiste konkurentidega, et Apple Watchiga suurt kogemust ei ole, aga Samsungil, Huawei'l, Garminil kõigil on niimoodi, et esiteks punkt 1 ma saan need infoväljad, mis mul on, need on suured, ma näen, et need on selgelt hoomatavad. Teiseks ma saan nüüd alati muuta, kui ma tahan panna, ma ei tea, keskmist kiirust või hetkekiirust või hoopis pulssi esimeseks suuremaks, ma saan seda teha. Huawei saab seda eriti hästi teha, Garmin saab seda muidugi väga hästi teha, sest ta on spordikell ja Samsungil saab seda ka teha, Mobvoi seda teha ei lase. Ja teine asi on see, et need väljad on ülipisikesed ja selleks, et neid näha, pead sa nagu silmi pingutama, et kui sa kergel jooksul või ma ei tea, jalgratta peal sõites korraks kergelt vaatad, sa ei märka, mis sul see kirjas on, et sa pead nagu pingutama selleks, et näha, võib-olla on see, et mul on lihtsalt pisut kehvad silmadega. Aga tegelikult see ei ole, ta ei ole nagu selles mõttes hea spordikell, et ta on loetavus ei ole väga hea, aga spordirežiimid on head, neid on palju ja mis on nagu muidugi okei on see, et tal GPS-i ja pulsi täpsus on parem kui Samsung kellal. Samsung on sellega kogu aeg nagu nad ei suuda seda nagu väga heaks teha, et nad kipuvad nurki lõikama. Ma ütleks siia ka vahele, et ta on läinud ka oma täpselt palju paremaks või vähemalt kas palju, aga läinud paremaks võrreldes eelmise kellaga sammude trackimisega. Eelmine Mobvoi kipus tegema sind palju sportlikumaks, kui sa olid just nimelt sammude osas, et oli hästi optimistlik. See uus versioon on kindlasti täpsem. See on muidugi väga... Üks asi, mida ta muidugi nagu täiesti suvaliselt mõõtis minul oli VO2 Max ehk siis hapniku sisaldus, mida sportlased trackivad. Muide, mina sain ka sealt aega ikkagi numbri, et ma peaks ka kohe tellima kiirabi või isegi juba ka auto, kes tuleb kirstuga, sest seal oli mul kohati 70% ja 80%. No, see on ikka väga halb. Hapniku ta näitas, et kui... Sest sa oled elus, ma võin kuulajatele öelda, Glenn on praegu mitte zombistunud.
aga VO2 Max, mis näitab siis seda hapniku omandamise võimet, mis on skaalas kuskil 30-80, nii et tippsportlastel olümpiaomadel on kuskil 70-80 sinna vahemikku ja normaalses vormis, heas vormis inimestel on üle 50 või 50 kandis. See mul näitab kohati 58, ma tean, ma praegu piisavalt kehvas vormis, mul tegelikult see reaalselt on kuskil alla 40, eks. Nii et ta ikkagi arvas, et ma olen palju paremas vormis, kui ma tegelikult tahan siin korraks segada, sest ma tegin menüü lahti siin kellas just käe peal ja tahtsin ette lugeda oma nagu tõestuseks, mis ma jõudsin öelda, et siin on tick baromeeter, tick breathe, tick care, tick compass, tick exercise, tick earth, tick oxygen, tick pulse, tick sleep, tick zen. Vaat, need on kõik tick, et selle asemel, et ei ole ühte äppi. Ja lisaks sellele on siis, kui sa oled spordirežiimidesse, siis spordialade all on iga jõuharjutus, ma ei tea, iga põhimõtteliselt harjutus on eraldi, mitte ei ole ühe jõutrenni all, eks ole, et see on ka nagu kummaline. Aga tegelikult ma tahaks enne, kui me selle teema lõpetame, jõuda sellele, mis on tegelikult elevant ruumis ja see on see, et VROS ja kogu see segadus, mis sellega toimub, et kui kunagi Android Wear tuli, siis Google juhtis seda kindla käega, kõik kellatootjad said ühe image'i, mida nad kasutasid ja põhimõtteliselt kõigil oli täpselt sama tarkvara, täpselt sama äpp, millega seda sai juhtida. Siis nüüd on niimoodi, et põhimõtteliselt Google ise ja Samsung suure tugeva partnerina on nagu eelistatud seisus, kes saavad kõige uuemad versioonid ennem kätte, aga kõik tootjad peavad tegema oma kasutajaliidesse või vähemalt oma äpid sinna, kui sa tahad mingit tervise muid asju teha või ostma Google'i käest Fitbiti lahenduse, mida keegi teha ei taha, see on väga kallis. Ja lisaks on see, et kõik peavad siis tegema oma äpi, et jah, et seda kogu seda asja juhtida, neid kellaseadeid juhtida, mida ilmselt väiksed tegijad teha ei jõua ja teha ei saa. Ja teine asi on see, et kuna Movoi on lubanud, et Google on neile öelnud, et ka nende see vanem kell, mida Glen kasutas, saab siis endale selle VROS 3X Plus mingisuguse uuenduse, mida 2 aasta jooksul nad ei ole suutnud anda, mis Google ei ole neile andnud. Ja kohe on tulemas välja VROS 4, ehk siis millal ja kuidas tegelikult väiksemad partnerid nagu TicWatch või Movoi või Fossil või teised saavad uuendusi. Nad saavad seda Google'i armust ja millal see juhtub, kas see juhtub, seda me ei oska öelda, see selline fragmenteeritus. See on nagu üsnagi piduripedaal, kui te ennem panite gaasi ja mul tekkis ikkagi täris huvi selle vastu, et lahe Androidiga või Wear OS-iga kell, millel on 2 ekraani tehnoloogiat ja see on põnev, aga nüüd, kui sa ütled seda, et see tegelikult on üsnagi määramata tulemusega, siis see võtab selle ikkagi huvi ära, sest Movoi bränd ei ole tuntud, võin teile öelda, keegi ei tea seda ja kui sul on tehnoloogia, mis teeb selle huvitavaks, siis on šanssi, aga kui seda tulevik on ebakindel. Ma tahaksin olla ikkagi see nagu positiivsuse advokaat või kuidas ta öeldakse siin, et tegelikult ka see vana kell, see eelmine Movoi, millel ei olnud siis isegi mitte VROS 3, eks ole, nagu tavalise inimese jaoks oli ka väga-väga okei, sest kõiki asju sai ju teha. Google Wear OS-iga sai endiselt maksta, kõik äpid olid olemas, ta ju track'is, tegi. Nüüd tänasel on tõesti 3, ilmselt Samsung varsti tuleb välja 4-ga ja me ei tea, millal see saab 4. Aga ma nagu ütleks, et ikkagi 86% inimeste jaoks ka see 3 on väga-väga okei, väga-väga pikka aega. Et ei ole hullu. No ma toon väga selge näite siin, see on see, et vanal kellal oli Google Assistant, uuel ei ole ja Google hoiab Assistantit praegu enda ja Samsungi jaoks seda lihtsalt väiksematele partneritele ei anna. Ütleb kunagi tulevikus saate, aga millal, kes teab, eks ole. Ja see on nagu jabur. Teine on see, et me ei tea, millal Google ütleb, et vanematele verostitele see on nagu tegelikult segadus. Ja teine asi, mis puudutab seda fragmenteeritust, on muidugi see, et Samsungi kelladel on seal peal, ehk siis tootjad saavad nüüd teha, vanasti nad ei tohtinud, nüüd nad saavad teha oma nii-öelda disaini muudatusi kogu selle operatsioonisüsteemile. Samsungil on nagu telefonidel on kellal One UI peale pandud, mis tähendab seda, et kogu see liikumisloogika on hoopis teistsugune, et kui näiteks Garmini kelladel, Huawei kelladel, ka sellel Movoil tuleb teavitused, kui sa tõmbad alt üles, eks ole, näpuga, siis Samsungil tulevad vasakult paremale. Nii on, kuulge, me oleme oma eetrajast täna juba üle. Ma näen, et internet täis, ma tahtsin veel midagi selle kella kohta öelda, see midagi oli vist hind, et see uus kell on tänases
poeletis siis 350 €, mida on oluliselt rohkem kui oli 200, mida vana eest siis küsiti, aga vana hind oli ka langenud ajas. Aga sellegipoolest, kui vaadata tegelikult, mida pakuvad konkurendid ja ütleme isegi seesama Huawei kell, millest me väga pikalt küll täna ei rääkinud ja võib-olla kunagi räägime, ikkagi mille hind on seal üle 500 € ja enamik kelladel kipubki ta ju sinna kanti olema. Tõsi, 350 on ka, kui ma ei eksi, on vist ka Google'i enda kella hind, aga selle aku peab vastu täpselt 4 korda vähem. Et selles mõttes natuke kõrgem. Hind on ka sarnane. Täpselt, ma tahtsin sinna jõuda. 350 € eest on ta tegelikult väga äge kell ja muide ka välimusest me ei rääkinud ühtegi sõna. Ta küll näeb välja selline nagu, ta ei näe välja midagi väga ülieksklusiivset, aga ta näeb välja väga kena ja teistpidi on ta ka väga tugev. Et ta on ka seda sama punkt, mis iganes see military standard on. Et ta vastab sellele, on 5 atmosfäärise veekindlusega, et sellega võib siis hüpata ikkagi suhteliselt sügavale vette ja teha kõiki neid asju. Et selle koha pealt siin ka mingisugust kokkuhoidu sisulist ei ole, et ta on väga, väga äge ja tõsine nuti ja spordikell igas heas mõttes. No see on hea, nagu me saate mõte on toetada inimesi heade valikute tegemisel ja siin on kindlasti mõttekohta nii hinna, funktsionaalsuse, tuleviku toe kui ka muu osas. Mobvoi siis Pro 5 oli see, 5 Pro. Igatahes, meie saateaeg on läbi, me ootame teid tagasi nädala pärast, aga seni, kuni teil on mõtted, muresid, ideid, kommentaare, küsimuse, siis te võite ka meile ka kirjutada digisaade@geenius.ee. Meil üks hea lugejakiri juba ootab salves Sahvris, järgmine nädal räägime sellest. Aga ootame teisi kirju veel ja parimaid ka jagame. Nii et aitäh täna kuulamast, olge tagasi nädala pärast.